Me isi, se kwa nou pe presiz lor seki li bizin mete. Li ena trwa. Vedir, mo latet oblize kouver. Pena sorti de la. Donk, vey ou orni bien, vey ou hijab bien. Wi, li pou glise enn de koutman, me selman et sir ki ou seve bien ramase, parski li form parti dan ou awra. Deziem, mo lestoma. Parski ena kan fer namaz, li met so hijab, li atas par deryer. Hijab la, inn mete pou kouver to lestoma tou anmemtan sa. Comment se fait-il, twa, to atas likou avek li? Li bizin pe tonbe, lakoz sa apel li khimar, li khammara, li kouver to lekor konpletman par devan. Answit, trwaziem, ser ser, pran depi mo lerin ziska anba, li bizin et kouver, mem si arive mo finn met li dan enn sel pies, li permet ki mo fer li. Li permet ki mo fer li. Nou kontigne, ser frer, ser, enn de bann pwin ki sansib. Nou amenn li. Kifer nou pa dir zame nou tande, nou tande, me kapav par lord Allah, se laprev ki pa'nn vinn avek nou direkteman. Nou koumans par sa ki pou dir non, pa neseser kouver lipie. Nou finn met letit, enn madam bizin kouver so lipie, parski sa mo finn met li zis pou sa res dan ou latet par lord Allah. Et sir, ser ser, ou bizin kouver ou lipie kan ou fer namaz. Kifer? Get sa hadith la. Raporte par Ummul Hasan. Li dir, رأيت أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تصلي في درع وخمار. Li dir, mo finn trouv Ummu Salama, madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, fer swalat avek enn dir. Dir vedir semiz, ek enn khimar, ki linn zet depi lao vinn ziska anba. Eski inn koz lipie dan sa hadith la, la? Pa'nn koz lipie. Parski sa se laprev bann ki dir ou koumsa pa neseser kouver lipie. Lerla nou reget hadith la, nou dir, be pa'nn mansionn lipie ladan. Kouma kapav servi li pou koz lor lipie la? Deziem, ser frer ser, inn dir khimar. Nou get sa khimar ki nou fek trouve taler la dan foto la. Get bien ki longer li ete. Get sa anba. Li posib ki sa ki mo'nn met kouver mo latet la, li ale ziska kouver mo lipie, wi non? Li posib. Me kapav Ummu Salama sa inn mete. Nou redir sa hadith la, ser ser, bann ki dir pa bizin kouver lipie, enn parmi ladan zot amenn sa. Nou dir avek lapersonn, reflesi enn ti moman, et net. Sa hadith la pa'nn koz lipie la ditou. Inn koz ki linn mete. Sa ki linn mete, li posib dan so dir, vedir dan, sorry, dan so khimar, ki'nn kouver so latet, sa ale ziska anba, parski azordi zour, dimoun ankor met li. Ena madam ankor met li. Vedir, ar sa ki zot kouver zot latet la, zot atas li, samem vinn zot hijab enn sel kou, sa desann li larz lor zot, li kouver zot lipie konpletman. Deziem hadith ki amene, se kwa? Raporte par Ubaid Al-Khawlani, li dir, أن ميمونة كانت تصلي في درع والخمار ليس عليها إزار. Li dir Maimouna radiyallahu anha ti pe fer swalat avek enn dir, vedir so semiz, avek enn khimar, kouver so latet ziska anba, san ki li ena izar. Izar se kwa? Sa ki kouver lamwatie lerin ziska anba. Be letan nou reget sa enn hadith la. Sa enn hadith la, eski pe koz lor lipie? Touzour nou redir, eski ena posibilite ki so khimar, ki pran lor so latet al ziska anba konpletman, wi non? Ena posibilite la. Sa premie nou get sa ki bann la amene. Ser frer, ser ser, hadith Ummu Salama. Kone kifer nou amenn hadith Ummu Salama? Parski premie ki zot site, se kisannla? Zot trouv Ummu Salama, madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, fer namaz dan dir avek khimar. Pa'nn koz so lipie. Get Ummu Salama limem li ki li dir nou aster. Raporte par Ummu Salama radiyallahu anha. Li dir, سألت النبي صلى الله عليه وسلم أتصلي المرأة في درع وخمار ليس عليها إزار؟ قال: إذا كان درع سابغا يغطي ظهور قدميها. Mo finn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, eski enn madam gagn drwa fer swalat avek enn dir, vedir semiz, e enn khimar san ki li ena izar? Vedir li met enn sel latwal al ziska anba. Get ki Leprofet reponn li. Wi, si semiz la larz e li kouver madam la so de lipie ki par lao, ser frer, ser, sa se laprev aster. Sa se laprev kifer Ummu Salama radiyallahu anha, dan sa hadith ki nou'nn site kelke minit de sela, li pa'nn koz lipie kifer, parski so khimar ki li'nn mete kouver so lipie, parski se so misie mem ki'nn dir li sa. يغطي ظهور قدميها. Al-qadamayn, se nou de lipie. Zuhur, se sa. Donk, se sa ki bizin kouver avek enn madam kan li pe fer namaz. Donk, se pou sa ki nou dir enn ser met soset. Parski kan ou pe met soset, pa pla lipie la ki inportan la. Se kwa? Se lao la ki inportan. Donk, si enn ser ki met enn linz ki kouver li koumsa la. Ok. Kan li al dan sijda, so de pla lipie pou paret, wi, non? So pla lipie pa neseser kouver. Ou konpran kouma li ete la? Kan li met enn linz ki larz, desann ziska anba, so lipie lao kouver, wi, non? So lipie lao kouver. Kan li al dan sijda, so pla lipie ena posibilite pou paret, wi, non? Me sa pa enn problem. Pa ou pla lipie ki inportan, me selman se de lipie la, par lao, se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yughatti dhuhura qadamayha." Yughatti vedir li kouver, dhuhur, sa ki paret, qadamayha, vedir so de lipie li lao. Donk, de la, ser ser, kouma nou dir, et sir ki ou lipie so lao, se enn awra dan namaz, ou bizin kouver li. Donk, kan nou pran li, ki bizin kouver avek enn madam dan namaz, ser ser, se ou latet, seve konpletman. Ou, kouma nou pran li dan koumansman. Tou, exsepte trwa kiksoz. Enn, se mo vizaz. De, se mo de pwagne. Trwaziem, se mo pla lipie. Apar sa, ser ser, tou kiksoz bizin kouver avek mwa dan swalat. Enn madam, ser frer ser, kouma nou finn dir, li kouver so lipie, se pa enn kiksoz kontanporin sa. Get bann savan, kouma Imam Shafi'i rahimahullah, get ki li dir, "Wa ala al-mar'ati an tughatti fi salati kullu badaniha ma ada kaffayha wa wajhiha." Enn madam bizin kouver tou manm so lekor dan swalat, exsepte so de pwagne ek so figir. Si ti ena pou dir lipie, Imam Shafi'i, ou panse ti pou rate la? Eski Imam Shafi'i ti pou rate la? Wi, enn insan li fer erer. Me selman, ser frer ser, kan li pe koze la, li pe koz lor sa size la. Si ti ena pou amenn lipie la enn sel fwa, li ti pou amene, wi, non? Et sir. Oubien pli devan dan so liv, li ti pou dir. Me selman, ser frer ser, li finn amenn zis sa de la kom exsepsion. Kifer li pa'nn dir pla lipie la, li? Atansion ki li vinn difisil pou enn kikenn pa kouver so pla lipie, kouver lao, donk li dir kouver lipie la konpletman. Se pou sa ki azordi nou rekomann bann ser pou met enn soset kan ou fer swalat, kan ou fer namaz. Nou kontigne kan nou get parmi bann imam, Imam Ahl Sunnah, Imam Ahmad rahimahullah, selwi ki depi limem gagn mazhab al-Hanbali, selwi ki de limem nou gagn le liv Musnad Ahmad, li dir, raporte par Ibrahim ibn Hani, li dir, "Sa'altu ayu Ahmad anil mar'atu kam thawb tusalli?" Qal, "Aqallahu dhir'un wa khimarun wa tughatti rijlayha wa yakunu dira'an sabighan yughatti rijlayha." Li dir, mo finn demann Imam Ahmad konsernan enn madam avek konbien vetman li fer swalat. Get Imam Ahmad reponn li. Pli mwin se enn dhir avek enn khimar. Vedir li kouver lao la avek enn khimar, pran so latet kouver anba. Li bizin kouver so de lipie, dhir la bizin larz pou ki li kouver so de lipie. Defwa li presiz li sa. Li dimann li, be, ki linz minimem enn madam kapav mete? Li dir, li kouver so, li met so khimar, me selman, lor ki li amenn presizion. Li demann konbien linz li. Imam Ahmad lor ki reponn li, li? Li reponn li lor linz avek so lipie. Pou montre nou linportans lipie la, pou montre nou, ser ser, ki boukou parmi, a set epok la osi, kapav pe les lipie deor kan pe fer swalat. Donk, ser ser, sa se enn de bann koreksion ki nou amenn li, si nou pa ti pe fer li oparavan. Se kwa? Se kouma a sak fwa nou dir, kouma aprann enn kiksoz pou la premie fwa, mazinn li touletan. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a." Allah subhanahu wa ta'ala finn tir nou dan vant nou mama, nou pa ti konn nanye. Imam Bukhari rahimahullah, kan li pran nesans, ser frer ser, li pa ti konn okenn hadith. Me selman se kan aprann ki li konn tousala. Donk, tank nou aprann, pa lakoz mo pa ti kone, vedir sa ki sa frer la, sa ki sa ser la, sa ki sa imam la inn dir, li fos. Non, si ena prev a lapwi, ser frer ser, aksepte li pou, dan lepase, nou koriz li, afin ki nou et sir, nou swalat kan nou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, se enn swalat ki finn respekte so bann kondision.